positively, living positive, living positively, living Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba beat it. Inkqubo yakhe wonke ubani ochaphazelekayo okanye ophila nentsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingunokubonga Yawa, ndiphila nentsholongwane kagawulayo. Kweli lizwe loMzantsi Afrika, umntwana oyintombazana omnye kwabathathu uye akhulelwe engekayidibanisi i-20 years. Kucacile ukuba lukhona uqhagamshelwano phakathi kokukhulelwa kwamantombazana nokwanda kwesifo sentsholongwane kagawulayo. Xa abantu bethe abasebenzisa sikhuseli. Ingaba injani imfundo enikwa abantwana bethu mayelana nokwabelana ngesondo? Ukukhulelwa useyintombazana encinci kunye ne-HIV and AIDS. Ingaba bona otishala abafundisa isifundo se-life skills boluleke ngokwaneleyo ukudilishana nale miba? Masike siye eMpuma Koloni sibone kwiklasi ye-life skills. Mandisibulisele namhlanje sekusile comprehensive school eseDuncan Village eSphunzana. Sihleli neclass ye-life orientation. Abantwana sizawuhlala nabo sidiscusse indaba ze-sex, teenage pregnancy ne-HIV. Hlala nathi uzibonele. Abanye ke abantwana baye bakhulelwe ngokutheni sube bebone into uze bakhulelwe. Sube bebona bakho mali kokwabo so acinga uba la mntana ngamenzela imali nge-rand. Xolisa ukuzoba omnye ibone iitshomi zakhe sinabantwana zabe zimxele uba le mali le grant iyafumaneka so naye makabe nomntana. I-life orientation ibhekisa emntaneni. It's about umntana, into azifunayo ebomini, ungubani, usuka phi, indlela uba makazi express freely apha esikolweni. Kwenze ba loo nto kwenza uba nasebomini azokwazi uba ngumntu o-independent. Mami training enjani wathi wayifumana phambi koba uqala ukufundisa i-life orientation? Yayiqala yayiba zi-workshops esiye sixelelwe. Siyaxelela akho nto ingapha yenzayo, sinikwa pamphlets about how to deal with such a situation. Okanye last year ngoDisemba besine 3 days training, so it's not enough. Izinga lokhulelwa kwabantwana apha esikolweni lingakanani? Okay, aba bantwana ke because abona baba pregnant ngexesha kuthethwayo. Njengoba ndithetha nayo uba ndiyake ndiphume ndikhona apha kwa grade 9. Bathathu abantwana yabo ndithi kwa grade 9 aba pregnant. Omnye ke onoba una 13 or 14. Ziyenziwa inzame apha esikolweni. Sizibize nezi organizations zithetha into enye zezinto. Uba umntana maka abstain okanye acondomize. Kodwa kuyo yonke loo nto leyo bayamitha. Ndingathi mna ilanto ye-peer pressure siyathetha thina apha esikolweni, but xa bephuma apha eyadini yesikolo kuphinda kube kwenye ilanguage eye ithi take over. Unqanda njani ke into yokubana abantwana bangamithi? Ngima ke mina bengicinga uba inganqandwa ngobe abantwana basebenzise ikhondom kwenzela uba bangade bamithe okanye basulelane ngezifo okanye umuntu obscene angayenzi kwaloo nto. So uthi ke yena the best way into yoba umuntu asebenzise ntoni? I-condom. And xa usebenzise i-condom uyakwazi nokukhusela ntoni? Ukumitha. Ne-HIV uyasinda kuya ndithi? Iyenzeka loo nto leyo ngoku siyakwazi uba si-have sex sonke singabantwana. So ke ngoku i-right condom. Engaba memnina apha esikolweni ngokomthetho wenu niyademonstrate ngokusetyenziswa kwe-condom? Uba ungenzeka uba umntana njengoba bebefuna udemonstrate, we are not allowed uba bademonstrate phaa kwa grade 9. So into esixelela ngolo hlobo ke uba into ezithile mazingenziwa, into ezithile mazenziwe. Kule insert ndifunde into yokubana abantu banento ethi urhulumente akakuvumeli ukuboniswa nokunikezelwa kwe-condoms esikolweni. Kodwa elilungelo uye alinikezele kwii-school governing bodies ukuba bathathe ngokwabo isigqibo sokuba kungenziwa na okanye hayi oko ezikolweni zabo. Abazali kufuneka basebenzisane ne-school governing bodies ukuze bathetha-thethane ngokuba kungaboniswa yaye kunikezelwe na nge-condoms ezikolweni ukujongana nempilo nesimo sabantwana babo.